There was not yet one person, one deer, bird, fish, tree, rock, meadow, or even forest. All alone the sky existed. All alone the sea lay silent. The womb of heaven was still. On the morning of the first day, the waters were calm and the wind held its breath. On the shores of Lake Atitlan, the threads of the old legend are still unbroken, still unbroken, still unbroken. El chamán tiene varias energías. Hay quienes que con la yema de los dedos le toca la palma de la mano, le predice uno lo que pasa. Y hay quienes que solo ven de cabeza a pies, le dice uno lo que es. Da la casualidad que mi esposa es chamana, o sacerdotisa, como se dice en Guatemala. Ella juega con unas semillas de árbol de pito. Toma un puño. Saca cuatro y lo cual sobrando, ahí es donde le dice y le predice qué está pasando o qué es. En el caso mío, no tengo esa energía. La energía que yo tengo es soñar y el fuego. Para llegar a ser un chamán no se estudia, se hereda. Mi nombre es Luis Ricardo Ignacio Ventura. Vivo acá fuera del pueblo en donde vivieron mis ancestros. Oh woman of ripeness, oh woman of rain, oh Chahal, guardian of the food of one howler and one monkey. Oh woman of ripeness, oh woman of rain, oh Chahal, guardian of the food of one howler and one monkey. Oh woman of ripeness, oh woman of rain, oh Chahal, guardian of the food of one howler and one monkey. Actualmente, nosotros como descendencia maya, aún recordamos los dioses mayas. Tenemos el dios del maíz, que es muy importante, el dios sol. Hay muchos donde que la gente maya hoy en día todavía recuerda a los dioses, pero cuando ingresaron los españoles, ellos prohibieron, no más dios, tienen que ser católicos. Donde está la iglesia ahorita, era un lugar ceremonial, no era un pueblo. The men who built for Spain did their job well. Not a desolate foreign outpost, but Santiago de los Caballeros, a great capital for a new empire. The cruelty of nature and the foreign invaders
have destroyed Guatemala's ancient culture. The majority of her citizens, who are pure-blooded Indians, live in a state closely bordering on semi-barbarism. The elders of the settlements are treated with great respect, something lacking in our more, should we say, cultured countries. Pero el español, para que el maya sea católico, botaron la pirámide, la donde está ahorita, construyeron la iglesia sobre el lugar maya. Though the majority of the native Guatemalan Indians, composing about 4/5 of the country's population, are devout Catholics, their great delight on festive occasions in the cities is the indulgence in rites and practices undoubtedly descended from their pagan ancestors. Pasaron muchos años en donde las iglesias obligaron a la gente a ser católico, pero ellos no lo aceptaron e hicieron sus ceremonias en lugares secretos, en altares mayas. Hoy en día aceptaron españoles, ya se le llama sincretismo. Yo soy un chamán, tengo que emplear católico y maya. Before the day is finished, before they take the road back into the hills, the men will go to the steps of the church and take their place in a ritual that remembers the past, the time when the Mayan gods were strong. Their prayers may be divided, but they ask for the things that men have always asked for: fine crop of beans and corn, and perhaps a son to help in the fields. Pasaron muchos años. Cuando se dieron cuenta los españoles que no lograban que la gente dejara su reloj, porque creemos en la naturaleza. Nosotros como maya, el amanecer, creemos el sol.